pini berta jekta pini berta thanbang nili jiten teron aprang sei bertang ton pen cepajir midam de aprang bertang kongpi arjekta Lakai Koi Singhason constituency ke Parlohon Sing Timung Arong Along Don Krener Kep Araratum Kijuna Langka Dore Penajok Purpak Pen Ringwell Mate Langpur Kacheselam Gipu Lamding Road kilometer po Patua Klama Long Bab Chili Kiap Kacepate Kepadopon bertang kongpi arjek mana pi pothot bertang ton pen cepajir midam senang Gipu Lamding Road kilometer po Patua Klama Long Bab Chili Kiap Kacepate Kepadopon Merging Club and Chepatir Pipon si Katsa LDO atum cherap chetodun si Bangso Bab Chili Kiap Chepate Padopon Bangso along Merging Club Bidi Sarajendra Milik Ben Patu Ingpupon Bangso along Man Pengaluhi Pen Kasa Kongchun Bang Pangkaj Teron Chetongdon Lapen Rongasar Ratsai Klem Bang Atum Tambe Chetongdon Rinti Kacepate along kado kawe bang thongkep sosi aphai long pon pen cepate dun rinti la soang bong pen kecheng sia nong ela kejen sing timung suri pho atangka la pen certificate chepalong pon la pen hini yang deng sar sing tiso suri ki thom atangka la pen certificate chepalong pon la pen ke thom ang deng biren sing tiso suri hini atangka la pen certificate chepalong pon apitu kerwalam thepi pon si ingsam jen pen la bangso ke patua sai pajut pon Kardom, Niliman Mohanteron, Nili, Karbi Anglong, United People Association, Tiripi Amepu, Ahin Pen, Non Kevangji, Nengkan Suri Hini Ra Ingkoi Rahini, Aparman, Karbi Anglong, Alu, Kedoan, Aham Hangarat Apan, Rengdok, Rengi Pen, Kedo, Ketak, Dun, Longji Apan, Anam, Harop anam suri akengri along nili kaupa tiripi amipu ahin pen anutin abang putin apanta hirjume nanghang isi mesen pen dosak dunlompo usi ningkelo kardong Matijong ni Pai Thong Kep Arni Hon Sing Timung Lapen Long Singing Tiarong Amekar Don Krener Kep Aradatum Thurpak Pen Kijuna Langke Dovek Nangjipu Mathasi Ring Kihot Asai Klempon Perangke Atengno Hawar Aradatum Pen Nangkapachini Dun Atengke Ningkreng Barla Sitame Langka Sokdam Kahelo Kisung Ahot Pen Ke Dong Alang Si Sokdam Nang Lapen Ke Highway Atowar Parai Sanchom Kaprek Alang He Ansi Sokdam Nang Loputa Thanpon Bangso jog Don Krener Kep Araratum Pen Tangka Chirungsi Ring Chuhut Ponang Kokloputa Nang Pachinidun Lapen Rong Amekar Bapuram Timung Ahin Pen Nang Kapachinidun Atengke Rong Along Lang Apaip Ki Aron Tinta Nang Somkrai Along Penke Alang Ta Dota Haipo Sita Kaviadim Siki Ong Chosok Longle Chodulongle Apaip Angse Tar Prang Chatputa Akor Pipon Scheme ki PC ki chok chelo ne mate contractor atum si ki chok chelo ne puta arjupon pado lasiko mane aning ke meabang phumate council charibom tax reset atum tichom arong ararapan prapjin pen ki jona lang nang pivek thalapen nang pilotangte anso se ninga klongpen choropar pikpen kurwang thu pajir ponji pusi pherang khyang no nang pachini dun Manjapen berta pangdak pon sonjiti so news 24 Karbi Anglong Tichomarong Don Tharoi Sira
don phokep don mekardu lasong bong sitame lada kijunalang abang thuke kisung pame kasi don trainer kep non manalang tumla kijunalang labangsu kisung onga joine pen alang litum chongdat chot akhia dat pen chirung si pini kijunalang aphan kabori alang litum lang kihut lake nilihin pendame churolo Pinebirta lan sekang toniglong lang igbom tha news 24 Karbi Anglong Kardong